Mais en voyant son cercueil le lendemain, j'ai compris. Ce jour-là, j'ai compris que savoir, c'était souffrir. L'insouciance qu'on éprouve quand on ignore son malheur, c'est ça, être heureux, c'est ce que sont les simples d'esprit. Ils ne connaissent pas le malheur, ils n'éprouvent que de la joie. Ils profitent à chaque instant de la félicité. Ils ressentent le bonheur à tout moment. Ils aiment la vie et ils aiment les autres. Ceux que l'on désigne comme de vilains petits canards ont en réalité la dignité d'un cygne lorsque le mépris glisse entre leurs plumes blanches immaculées de toute pensée obscure. Ils ont un esprit simple, épuré de toute réflexion superflue, prennent les raccourcis du bonheur. Ils pensent sainement, car ils pensent simplement. Ceux qui ne pensent pas simplement, ce sont les esprits complexes, car ils compliquent toujours l'accès au bonheur. Lorsque le physicien observe l'inclinaison de la Terre dans un référentiel héliocentrique, l'homme simple voit un coucher de soleil. Lorsque l'ingénieur en balistique calcule le point d'impact d'un missile, l'homme simple voit une étoile filante et fait un nœud. Lorsque le sociologue, mes amis, déduit une conservation des capitaux dans la reproduction sociale, l'homme simple ressent la douceur qui émane d'un baiser. Celui qui pense simplement, c'est celui qui vit pleinement. Mais le scientifique assassine le sentiment. Et ils sont malheureux. Malheureux, le grand génie qui jargonne et qui n'est compris par personne. Malheureux, le poète maudit mis au bord de la société. Malheureux, celui qui sacrifie son bonheur à sa curiosité. Car être curieux, c'est s'exposer à la déception. La curiosité se conclut toujours par le désenchantement. Vouloir connaître le contenu de la boîte de Pandore, c'est vouloir connaître le malheur. Vouloir connaître le goût de la pomme, c'est vouloir quitter l'Éden. S'imposer des questions, c'est se poser des problèmes. Le simple d'esprit ne se pose pas toutes ces questions qui vous empêchent de dormir. Il ne se demande pas quelle route prendre. Il marche sur le chemin du bonheur. Il ne se demande pas si le verre est dans la pomme. Il croque la vie à pleines dents. Il peut rire de tout. Il ne craint pas la mort car il est dans l'ivresse. Être heureux, c'est être au-dessus de tout. Ne pas être blessé à chaque critique. Chercher au quotidien la félicité, son bonheur propre, au lieu de cette nuance permanente faite de gris. Ceux qui cherchent la nuance, ceux qui vont au fond des choses, ceux qui réfléchissent, ne sont pas stupides. Parce qu'en latin, le mot stupide signifie celui qui peut s'émerveiller, celui qui a gardé sa capacité de rêve. Le stupide s'oppose au blasé. Et les simples d'esprit sont tellement heureux que nous cherchons à les imiter pour obtenir un peu de leur bonheur. Vous parliez tout à l'heure d'ivresse. Chercher l'ivresse, c'est se chercher soi-même dans l'état d'esprit le plus simple. Chaque fois que l'allégresse nous prend, on se comporte comme un enfant. Ce sont autant d'essais pour retrouver un bonheur passé, un paradis perdu. Ce paradis, c'est la demeure des simples d'esprit. Nous ne sommes que des locataires du bonheur lorsque les simples d'esprit en sont propriétaires. Mais au bout de la nuit, lorsque l'allégresse nous quitte, lorsque les premières lueurs du jour apparaissent, comme pour nous montrer la sortie de la caverne, rayon après rayon, se dessine dans le ciel, éclairé, un tableau qui nous rappelle l'héritage de la lumière. C'est l'heure à laquelle la raison revient, et tout doucement, le bonheur s'éteint. Je vous remercie.